Zapraszam na drugi film o cieniowaniu. Link do odcinka pierwszego wkleję w opisie filmu. A w tym filmie pokażę Wam moją metodę cieniowania. Najczęściej używam pędzelka o szerokości 12 bądź 8 mm. A obecnie używam wyłącznie farb Stamperii o nazwie Allegro. Do zwykłego jednobarwnego cienia przydaje się kolor szary, jakiś odcień podobny do szarego bądź brązowy. Te trzy kolory zapewnią Wam odpowiednie cieniowanie zarówno w pracach o ciepłej, jak i o zimnej tonacji. Przyda się jeszcze woda oraz jakiś podkład do blendowania farby, czyli talerzyk albo na przykład koszulka do dokumentów. Ręcznik papierowy do wytarcia pędzla i zaczynamy. Pędzel moczę i delikatnie wycieram o ręcznik, ponieważ włosie powinno być wilgotne. Następnie czubek pędzla zamaczam w farbie i zaczynam blendować. Podczas blendowania dociskam pędzel do podkładu. Zależy mi, żeby farba głęboko weszła w włosie i była równo rozłożona na całej szerokości pędzla. Cieniowanie wyjdzie mi ładnie dopiero wtedy, gdy ta kreseczka, którą teraz blenduję, będzie idealna. Czyli gdy cień, który uzyskam na podkładzie, jest dokładnie taki, jaki chcę uzyskać na malowanej powierzchni. Pierwsze blendowanie dosyć długo trwa. Trzeba 20, a czasami nawet 40 razy przejechać pędzelkiem w prawo i w lewo, aby uzyskać na podkładzie bardzo ładny cień. Potem idzie już szybciej, ponieważ korzystamy z rozblendowanej kreski na naszym podkładzie. Farby na czubeczek nie nabieramy za każdym razem. Czyli nabieramy, blendujemy, a potem korzystamy już z namalowanej rozblendowanej kreski. Gdy farby na kresce jest już mało, znowu moczymy czubeczek i znowu blendujemy. Ten film niestety będzie koszmarnie nudny, ponieważ nie przyspieszam. Chcę, żebyście zobaczyły, jak to wygląda w naturze. Tutaj nic nie dzieje się samo. Jeżeli naprawdę dobrze rozblendujemy farbę na pędzlu, to kreska, którą stworzymy na naszej pracy, jest po prostu idealna. Idealnie rozłożona farba na pędzlu daje nam możliwość malowania w prawą, jak i lewą stronę. Kluczem zarówno do dobrego blendowania, jak i malowania cienia jest dociskanie pędzla. To nie jest trudne, ale trzeba się chwilę blendowaniem pobawić i cieniowaniem pobawić, aby wyczuć, jak mocno należy docisnąć włosie. Zobaczcie, ono u mnie jest dosyć mocno wygięte, co oznacza, że zdecydowanie dociskam pędzel do powierzchni. Jeżeli tego docisku zabraknie, to żadne cieniowanie Wam nie wyjdzie. Uwielbiam farby Allegro, ponieważ ich jakość oraz dostosowanie do cieniowania jest genialne. Jeżeli coś nam nie wyjdzie, to mamy ładnych kilka minut, żeby ten pasztet zmyć. Zobaczcie, tą kreskę zrobiłam przed chwilą i zmywam bez problemu. Natomiast poprzednia kreska zrobiona jakieś 3-4 minuty temu też prawie dała się zmyć. Kolejna sprawa to mieszanie farb, bo należy używać takiego cienia, aby pasował do naszego charakteru pracy. Teoretycznie szary cień pasuje do prawie wszystkiego, ale jeżeli mamy pracę w bardzo ciepłej tonacji, należy do cieniowania użyć koloru brązowego. Oczywiście wszystkie kolory farb można ze sobą mieszać. Ja farby mieszam bardzo często, powiedziałabym nawet, że nałogowo. I czasami mnie pytacie, jakiego koloru użyłam, a ja nie potrafię odpowiedzieć. No bo namieszałam i tak namieszałam, że nie jestem w stanie tego dokładnie odtworzyć. A teraz tworzę kreskę i tutaj pomieszałam szary z brązowym. Jeżeli w Waszej pracy dominuje żółty, pomarańczowy albo inne ciepłe kolory, to taki kolor cienia sprawdzi się najlepiej. A jak wyjdzie pasztet, to oczywiście nie ma problemu, zmywamy. Będę powtarzała jak mantrę. Kluczem do ładnego cieniowania jest dociskanie pędzla do podłoża. Czyli przyciskamy, pędzel trzymamy lekko skośnie i ciągniemy. Zwróćcie proszę uwagę zarówno na ułożenie włosia, pędzla, jak i dłoni. Jeżeli na pędzel nałożyłyście właściwie farbę i właściwie rozblendowały, to ciągnięcie nawet długich kresek zarówno w prawo i w lewo nie będzie dla Was problemem. Im większe macie doświadczenie w cieniowaniu, tym dłuższą i równiejszą kreseczkę uda Wam się namalować. Ale zazwyczaj ciągnięcie takich długich odcinków od samego początku nie wychodzi. I mam dla Was dobrą wiadomość, to jest ok, to wcale nie musi wychodzić, ponieważ dziubanie po kawałeczku także wygląda ładnie. Nie ma co się szczypać i po prostu trzeba zacząć od takiego dziubania. Nie wygląda to profesjonalnie, ale potem nie widać żadnej różnicy.
A jak widzicie, jeżeli dobrze nałożycie farbę na pędzel i odpowiednio ją rozblendujecie, to możecie dziubać prawo, w lewo, poprawiać, przedłużać. To wszystko wychodzi ładnie. Wydziubane, ale podcieniowane i ostatecznie taka wydziubana kreseczka prezentuje się tak. No i bez stresu, bo jeżeli wyjdzie pasztet, to oczywiście można to zmyć. Uwaga, uwaga, a teraz przykład pasztetu, na który trzeba uważać. Czubek pędzelka moczymy w farbie, ale drugi jego koniec musi pozostać czysty. Jeżeli tył pędzelka się pobrudzi, to już absolutnie nie nadaje się do cieniowania. Farba powinna rozkładać się w 2/3 powierzchni pędzla, licząc od strony dzióbka. Jego druga strona powinna być idealnie czysta. I jeżeli takim pasztetem namalujemy kreskę, to wyjdzie nam ona tak. Górna część może i pocieniowała się jako tako, ale na dolnej widzimy farbę, która wygląda paskudnie. To już nie jest cieniowanie, a jakiś cieniowany pasek. Więc jeżeli podczas blendowania widzimy coś takiego, to po prostu trzeba umyć pędzel i wszystko zacząć od początku. Myjemy, wycieramy, jeszcze raz blendujemy i gra gitarra. Technika samego cieniowania to jeden temat, a w jakim miejscu na naszej pracy cieniować to zupełnie inne zagadnienie. Praktycznie zawsze ładnie na naszej pracy wyglądają pięknie wycieniowane brzegi. W pudełeczkach czy na obrazkach to zawsze wygląda świetnie. Jeżeli coś doklejam, to także staram się to podcieniować. Zależnie od tego, jakiego cienia użyjemy, możemy nasz obrazek wysunąć do przodu bądź schować w głąb powierzchni. Do tej pory używałam pędzelka o szerokości 12 mm, teraz użyję 8. Numer 8, czyli miejsce, w którym rozpoczyna się włosie, ma szerokość 8 mm. To jest bardzo delikatny pędzelek, cieniowanie też będzie delikatne i używam go tylko do prac niesłychanie szczegółowych. Przy małym pędzelku wygląda to identycznie, czyli nabieram farbę na czubeczek, a następnie rozblendowuję. Jeżeli farba na włosiu rozłożona jest prawidłowo, to bez problemu mogę sobie pozwolić na dziubanie. Krótkie ruchy, ciągnięcie pędzlem w prawą bądź lewą stronę, to wszystko wygląda dobrze. Jeżeli cieniuję w ten sposób, czyli na zewnątrz obrazka, to mój cień sprawia wrażenie, że obrazek jest wyciągnięty, czyli położony nad powierzchnią. Ma jakąś grubość, a ta grubość tworzy nam cień. Intensywność cienia także ma znaczenie. Zaczęłam od bardzo jaśniutkiego, ale on okazał się za delikatny, więc nałożyłam kolejną i kolejną warstwę. Zwróćcie uwagę, że obecnie nabierając farby na pędzel korzystam wyłącznie z rozblendowanej kreski na talerzyku. I to jest fajne, po prostu nabieram na pędzel już rozblendowanej farby i mogę malować. Bardzo fajne efekty można osiągnąć wtedy, gdy dobierzemy kolor farby do koloru tła, na którym będziemy cieniowali. Wygląda super, ale odpowiedni kolor farby jest niezbędny. Trochę szarego, trochę turkusowego i blenduję. Tym razem jako podłoża do blendowania użyję koszulki do dokumentów. Koszulki świetnie nadają się do blendowania, ale ich nie używam, ponieważ niefajnie odbijają się w kamerze. A teraz drugi sposób cieniowania, czyli cieniowanie od środka obrazka. Takie cieniowanie daje nam efekt przesunięcia obrazka w głąb powierzchni. Oczywiście to, jaką technikę cieniowania wybierzecie, zależy od tego, jaki pomysł macie na swoją pracę. A ja proponuję zwrócić uwagę na moje dziubanie kółeczka. Styl malowania pozostawia wiele do życzenia, ale jeżeli ostateczny efekt jest ok, to nie ma się czym przejmować. Przypominam, że film jest nudny i długi, ponieważ nic nie przyspieszam i nic nie wycinam. Efektem, który bardzo często używam w swoich pracach, jest podcieniowanie obrazków, których używam do ozdoby. Tutaj, jak widzicie, dodaję cień pod skrzydełkami oraz delikatnie przyciemnię podbródek. Wydziubany obrazek prezentuje się tak. A na koniec cieniowanie motylka. Motylek to wzór z serwetki przyklejony klejem do deku. Przed cieniowaniem praktycznie wszystkie moje prace lakieruję lakierem akrylowym matowym.
Po pierwsze, lakier zabezpiecza pracę, a po drugie, na lakierze matowym bardzo wygodnie się cieniuje. Na lakierze błyszczącym pędzel czasami się ślizga, a na macie to naprawdę bajka. Na przykładzie motylka chciałam Wam pokazać, jak ważny jest dobór koloru oraz intensywności cieniowania. Z prawej strony naturalny szary cień wygląda dobrze. Delikatny czy troszkę mocniejszy, prawidłowo położony z naszej pracy robi pracę 3D. Kwiatowe skrzydełka z lewej strony nie za bardzo nadają się do tradycyjnego cieniowania. Ten obrazek w ogóle będzie wyglądał lepiej, gdy dołożymy mu cień w pasującym kolorze. Niby szary nie wygląda źle, ale gdy dołożyłam troszkę różowego, wszystko wygląda bardziej optymistycznie. Masz stylos, wszystko miało być pięknie, a jest jak zwykle, czyli pasztet. Jakimś cudem pobrudziłam tylną część pędzelka, czyli muszę zmazać moje cieniowanie i zacząć od nowa. Na czubek pędzla nabieram 2 kolory farby i blenduję tak długo, aż otrzymam idealnie wycieniowaną kreskę. Tutaj nie ma drogi na skróty, 20, 30, a czasami 50 pociągnięć pędzla, żeby wszystko wyglądało idealnie. I oczywiście pędzelek dociskamy. Wybaczcie, ale troszkę przyspieszę, bo to jest po prostu zwykła ramka, to już pokazywałam, a za nami już ponad 11 minut filmu. Krwawy cień dodam jeszcze przy skrzydełkach z lewej strony. Bardzo lubię takie prace i uważam, że jeżeli je troszeczkę pochlapiemy, to one będą wyglądały dużo lepiej. Delikatnie podcieniowany obrazek z motylkiem prezentuje się tak. Ale cieniowaniem także możemy wszystko koncertowo popsuć. I sprawdza się nam tutaj stare polskie przysłowie, że łatwiej kijek pocienkować niż go potem pogrubasić. Czyli jeżeli z cieniem przesadzimy, to takiego pasztetu już nie odkręcimy, a nasz motylek wygląda okropnie. Tak wygląda koncertowy pasztet, a tak było jeszcze przed chwilą. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że informacje zawarte w filmie były przydatne. No i tradycyjnie zapraszam do naszego sklepu i na inspirello.pl.